Хьо ламаз оьцучу хенахь, я ламаз дечу хенахь хьуна васвас хуьлахь, я Делан хьокъехь хьуна васвас хуьлахь, ша ослунгахь цхьаболу нах хуьлу-кх и васвас хуьлуша, царна ду шуна яра, и сийлахь волчу АллахӀ Дала хьахдина дерг дуй Къуръан чохь, Суратун-Нас чохь, «Мин шаррил васвасил ханнас» аьлла. Хьо Деле верза ахь, хьо Деле верза, ханнас олуш долу шайтӀанах, цуьнан зенах ларвар доьхуш. И ханнаса, Ӏеламчу наха хӀун аьлла, и ханнас зенах хьадаьлла ду хаьий шуна? Ханнаса, «Иза зукираллаху ханаса» боху Ӏеламчу наха. Иза къайладолуш дерг ду, иза Дела хьаха ма винехь, гӀопал ма хиллехь, васвас еш дерг ду иза аьлла. Цунах, цунна цигара хьадаьлла ю цунна цӀе, ханнас аьлла. ТӀаккха Ибн Таймияс боху, кхунна тӀетевжича, кхузахь вайн билггал далил ду, и зикра, Дела хьахор дуй, зикр, Дела хьахор уггаре чӀогӀа герз ду васвасан дуьхьал. Васвасан дуьхьал уггар чӀогӀа герз зикр ду. Хьо зикр деш валехьа, хьуна васвас хила йиш яц. Хьо зикарца, хьо АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг хьан дика елехьа, хьан васвас хила йиш яц бохург ду иза. Цундела хьуна хоийла, зикра уггаре дика дарба ду хьуна васвасах. Цхьа а кхин хӀума лело ца оьшу хьуна, Дела хьахвичхьана. Ткъа цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь гойтинарг ду иза. Делан Элчано чу волучу хенахь, ара волучу хенахь, дӀавуьжучу хенахь, хьалагӀоттучу хенахь, маьждиге воьдуш, чу, массо а хенахь, йоӀ юуш, агӀор волуш, массо а меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зикр ду вайна дитина, Дела хьахор ду. ТӀаккха вайн билгал долуш дерг хӀун ду? Вайгахь ледарло хилар ду. Вайгахь ледарло хилар ду. Ткъа, масала, хьайна цхьа васвас хилча, Дела хьахо ахь оцу меттехь, гена валале. ТӀаккха Дала билгал ма диний, иза цо нехан дег чу васвас йо аьлла. Кхин хӀумма а ца дало цуьнга. Цуьнан карахь кхин цхьа а хӀума а дац цунна, и васвас йоцург. Цо хьоьга наушник а елло цунна хьоьга, цхьа ойла а яйтало цуьнга, кхин цхьа а цуьнан карахь хӀума а дац. «Иннаху лайса лаху султанун Ӏала ллазина аману», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «Иннаху лайса лаху султанун Ӏала ллазина аману ва Ӏала раббихим ятаваккалун». АллахӀа ийман диллина болчу наха, АллахӀа ийман диллина болчу нахана, Далла тӀе болх беш болчу нахана цхьа а пачхьалкх дац цунна карахь, оцу шайтӀан карахь дуй. ТӀаккха: «Ва ман яӀтасим биллахӀи факъад хӀудия Ӏала сиратин мустакъим». Делан мушах дӀатасавелла волу саг, Делан зикрах, Дела хьахорах дӀатасавелла волу саг, баккъала АллахӀ Дала ша нийсачу новкъа тӀе воккхур ву боху. «Инна Ӏибади лайса лака Ӏалайхим султан», боху АллахӀ Дала, шайтӀане кхайкхам беш, сан лайшна хьоьга цхьа а хӀума далар дац хьуна. Со хьахош волчу лайшна хьоьга цхьа а хӀума далар дац хьуна. Далар дерг хӀун ду? Кхайкхар ду, цхьа хӀума хаздар ду, васвас яр, кхин цхьа а цунна карахь хӀума дац, хьан дегӀ цунна карахь дац. И цундела и хьан дог деса хилчий бен цу меттехь васвас хуьлуш яц. Цундела хьайн дог Дела хьахорах дӀадуза дезаш ду ахь. Дела хьахорах дӀадуза дезаш ду. Цундела вай цу тӀехь къахьегчхьана, ахь цу тӀехь къахьегчхьана, иншааллахӀ, цу баланах хьо кӀелхьарвер ву.